Ni sa bula vinaka. Ni bula. Na sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM Facebook Live, ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai na Viti FM YouTube channel. Donu vinaka. Sa kidavaki kemuni tiko yani na yaua ni Dredre Ga Mo Cegu. Isa. Ena veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka oqo na Punjas, Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Sa kidavaki kemuni tiko yani ena yakavi ni siga Moniti nikua. Donu vinaka. Siga nikua. Nikua ni ka-22 ni siga, Mike. Ka-22 ni siga ni vula o Julai. Donu vinaka. Sa vovoleka sara ni mai cava. Io. Na vula oqo meda na kidavaka tale yani e dua tale na vula vou, na ikawalu ni vula. Ena loma ni dua na yabaki, ena vula o Okosita. Ni sa bula vinaka na vanua cava ga o ni sarasara tiko mai kina. Ni bula. Ena Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Moniti nikua, ena noda vanua, ena yasana levu e 14. Right. Na kena veitikina, na kena veikoro vakaviti, na noda veiyatu yanuyanu, na vola ni noda vanua. Io. Noda veikoro vakaviti, vei kemuni tale ga na sa tekivu tu qo na cakacaka ena yadra bogi. Yadra bogi. Noda veivale ni bula, na veiotela kece sara ni saravanua, vei kemuni na draiva ni taxis. Ni bula. Vinaka vakalevu na veiqaravi vinaka vei ira na lewe ni vanua. Io. Draiva ni basi, draiva ni minibus, se na lori cava ga. Alright. Iko sema tiko mai kina na frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Donu vinaka. Ni sa bula vinaka. Raici tiko mai na video ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, keirau le rua tiko ga. Qori. E vei o taciqu o Demesi? O koya ga mai na tukuna mai vei iko ni o kemudrau drau veitacini. Ka kece na vakamuri ga na sala ni veiwekani. Io, na taciqu qo na qori sa warai ni vakamuri ena siga nikua, e warai ni dua na itukutuku e tukuna mai o koya vei au. Ko tukuna ga o koya e vuce na sagana. Na Dredre Ga Mo Cegu, e cava? Vuce na sagana. O. Kila, e taciqu. Lesu tale mai na matea. Ko na matea ni turaga. Sa mai curumi koya tale tiko. E Demesi, taciqu. Kila ni da se gone, da kania ga na kakana e ganita na bati ni gone. Right, right. Kevaka iko na kania tiko eso na kakana e veicalati vata kei na nomu yabaki, dina, Mike, kei na kaukauwa ni batimu. Io. Ena yaco kina eso na mataqali mate vaqori na tauvi iko mai na mate ni turaga na vuce. Right. Na mate ni turaga na vuce. Na mate ni turaga o koya e taciqu era rawarawa sara. O maroroi iko ga mai vua na batabata. Right. Baleta ni ko na expose taki iko tiko vua na batabata. Io. Ena tauvi iko kina na mate ni turaga na vuce. Sa dua na ka sara na gone qo na caka tiko. Ko na mata mijimiji. E tukuna ga o koya vei au ni o koya warai ni dau gunu yaqona me tua me qai vana veivanua. Io. Koya na gunu yaqona tukuna ga au na noqu kaukauwa e toka ga vana loma ga ni noqu vale. Io, ni vata boro tiko. Koya dua na ka e qarava tiko, koya e gunu tiko ga kina nona vale. Taciqu. Vakaraubuka, gunu sara tu mai Nausori. Ko sori tiko kedaru kina. Ko mai Vuci. O qai gole kina iko? Orait. O sini gole kina, baleta au qai raica tiko ga na itaba. Io. Au qai waraka tale toka dua na veivakadeitaki me veivakadeitaki mai kina vei au na siga Vakaraubuka. Au tale ga waraka tiko. Mani sega. Io. Au sa qai sarava tu ga na itaba vana siga ni sucu. Right. Yabaki 21 ka sureti keirau kina o koya. Keirau qai sini gole, sa qai gole beka ga o koya. Veisureti mijimiji. Menemene, na. Dua mada na ivakasala vei tacimu. E, taciqu, ko koya sa tukuna, sa mai vakadewataka tiko qo vei au o Mika. Io. Ni sa baci tauvi iko tale. Io. Na keda mate na turaga. Sa vaka e veitaravi. Io. Se qai oti ga na vula sa oti, mai oti yani. Sa bai tauvi iko tale qo. Baleta ya taciqu, Demesi, ni o kania tiko na kakana e sega ni veiganiti vata kei na batimu. Kevaka e batimu taciqu se bati ga ni kana boqo. Io, io, io. Kana boqo tiko ga. Right, right, right. Kua ni o tovolea mo sa lai tovolea sara dua na kakana kaukauwa, mo sa veimama na tavioka. Io, ko sa koa. Ni kaukauwa. Io. Ke sa gone, tiko ga vana yabaki ni gone, mo kania tiko ga na kakana ga ni gone. Daru vakabula mada vei iratou na ilala qo. Ratou dau sema tu mai na loma ni basi ni Raiwaqa, na Rere na Vosai, na kena draiva o Samu mai Burerua, drau bula vinaka. O, vinaka vakalevu sara. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veivakaleci ena yakavi vinaka nikua. Mai Naqere Housing mai Savusavu, vakabibi ni rau veitinani, o Adi Nane kei Esther Sainia na Koroi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Dou bula vinaka na Batikado, o Lewa, Josivini, Grace, o Makari, o Moju, Elia, Tinai, Lewa, o Sinaca vata kei Aseli. Vinaka vakalevu na dau sarasara tu mai, kei na digitaki tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Mai Aldergrove, Northern Ireland, dou bula vinaka vei na watiqu, o Seremaia Veisa Jitoko, ratou na luvequ o Lisa, o Suzy, o David, veinanumi tiko yani qo nei Joeli Jitoko, mai na Vualiku kei Ireland, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena bogi nikua. Au na vakanuinui vinaka tale tu ga yani e dua na pass out. Io. Mai Alaska. Isa. Ena mataivalu ni Amerika. Right. Vakabula tu yani vei Druma Junior mai na mataivalu ni Amerika na siga nikua. Vakanuinui vinaka tu yani vei Druma Junior, qo e cauravou ni Namanusa. Dou bula vinaka. Ravitaki mai Kadavu, na mataqali Vale Utu. Io. Vasu ni vanua o Delai. Isa. Mai Mokani. Sema voleka sara ki na Saumatua Daku mai Tailevu, mai, right, Kalili. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena yakavi vinaka nikua. Bu Makereta, o, io, Susu, ka bula voli ena vanua vakaturaga o Vunidilo. Dou bula vinaka, dou bula. Ena mataqali na Kuvu i Siga. Io. Eratou na bete lomani ena, isa, koro o Nadali. Vuli mai Delkusa Boys, wili, wili, wili. Dewa yani RKS. Io. Loloma levu tiko yani o Tiga Tabua family. Io. Mai Melbourne, Australia, bula vinaka. Momo Aseri and family, mai Nataqiri, mai Sawani, Mataitini family, isa, mai Cook Island, o Neima, mai England, Swindon, vaka kina vei Ta Mes Druma, dou bula vinaka, ena Fiji Navy, o Ta Aisea Druma kei Bu Taina, io, kei iratou kece sara mai Burekalou Place, mai Nadali. Vinaka sara vakalevu. Tukuna o taci ni va, nomu sega, nomu tukuna tiko na pass out qori, nomu yale na Vakaraubuka. Tukuna o taci o tua lai pass out tale ga. Ni pass out me baci lulu o ni parade. Au sa drukataki ira na gone. Right. Ia, era sa tereni-taki me ra vagaya. Right, right, right. Ra lewe 100 vakacaca na noda sotia vou. Io. Era sa pass out na siga Vakaraubuka sa oti. Na nodra duri tu na katakata ni siga. Io. Sa mera sa waraka tu na nodra yaco mai na gone turaga na president. Right. Sega na yavala. Sega na yavala. Tukuna ga vei au e dua na sotia, Mike. Io. Io, raica na duri caka tu qori. Io. Ke dua na lago e vuka mai me mai roi ucuna se matana qo. Sega na yavala. Sega ni rawa dua na yavala sotia qori me lave na ligana me tavia na lago. Na stand fast tu vakadua vaqori. Io. Me yaco na gauna sa ra na curu mai kina na gone turaga na president. Kedaru tale ga ma loma ni vakatunuloa daru sa vakaruru toka ga. Io, handstand tiko. Handstand me baci lutu. Vakanuinui vinaka tu vei kemuni na noda sotia vou. O ni sa pass out oti ena siga Vakaraubuka sa oti. Right. Sa vakanuinui vinaka ni sa na vakarau curuma yani na yalava kei na buturara ni cakacaka. Donu vinaka. Sa vakanuinui vinaka ni na laki kalougata sara kina na nomuni vuvale. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Turaga kei na marama, ni sa bula vinaka tale ena Dredre Ga Mo Cegu, ni veitokoni vinaka tiko ga ni bisikete kana vinaka nei Punjas, new cream biscuits, so creamy in every bite. Qo tale nomuni itokani Mike Randall. Yau Vika Qalobula. Ei, qai cava, ni oti mai na nomuni pass out. Oti mai na pass out na siga Vakaraubuka. Io. Au gole mai vale. Yaco mai vale, gone vakasigalevu. Baleta ni na pass out ya na, e caka ga na gunu ti. Oh, okay. Keimami gunu ti ga, au sa vodo tiko vua na motoka, au sa tukuna vei neitou na, au na icoe ni ti e tiko qo i ketequ. E teri yaga tiko. E teri yaga, e warai ni dabe dei tiko. Wili, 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 wili. Ia na cava tale me caka vei iko gone? Io. Au qo vinakata dua na tini bulumakau me tavaqisiqisi. Right. Vakavarasa vakavinaka. Dalo se tavioka me rawa ni taubi, baleta ni sa yakavi ni siga Vakaraubuka vaqo. Io, sa kena yawa. Kena yawa, dodonu mo sa na vakarautaki iko vinaka, baleta na qiri, io, sa dau gole mai, io, me baleta na gunu yaqona. O rogoci keirau tu. Vakarogoci kemudrau tu na siga Vakaraubuka. Au gole ga mai vale. Dua na tini bulumakau. Io. Mai dua na tavi vakatavuteke, kana, io, dua na bilo ti. Veimama ni buli madrai, daru vakatadre cake sara tu. Oi! Na daru vakatadre cake tu ya, sa qai mai dua na qiri. Oi, o gole i vei na yakavi edai? Warai ni dua na vanua. Gole mai i vei na vanua qo na Seafarers. Seafarers, Walu Bay. Mai Walu Bay. Right. Na cava caka kina? E caka kina na nodratou kava barrel mai na wekamu mai Nukuloa mai Gau. Au dau nanuma tu, e koro ni Senirosi mai Gau. O Lamisi. Lamisi, io. Au sa qai raica na siga Vakaraubuka, segai. Io. Tiko tale i ra o Lamisi. Io. Wow! Kevaka me soli na charge vei iko mo beti e dua na beti ya. Segai. Oi! Daru sa beti oti e dua na senibua mai Lamisi. Sa roti Lamisi ga. Sa roti Lamisi ga. Au qai curu tu ga i na loma ni Seafarers Hall ya. Sa ia mai na vakabula vei au o ratou na turaga mai Nukuloa mai Gau. Right. Ni bula saka tu, Tui Lamisi. Au vaqo, Tui Lamisi tiko sara mai Gau. Au sa mani gole sara mai, koma me dua na teveli mai dabe vata kei na so tale ga na friends. Keitou sa mai dabe toka. Boy, sa dua na ka na pauta, Mikaele. Woo! Gone yalewa. Au sa kaya ga vei koya na gone ko takitaki tu mai, vakasisinaita tu ga mai vei au. Oi. Au sa bolea tu na vakasisinai vata kei na gunu siga loma ni hall qo. Ena weekend ya. Sega ni uli na memu. Sega, dua ga na kena duidui kina o ratou na wekaqu mai Nukulo, o ratou taki ga mai se vakadodonu. Oi. Ke baci sota vei ratou mai na wekaqu mai Vanua Levu. E tou dau ani, e? O ratou dau ulia sara ga mai na ligadratou limalima na loma ni bilo qai soli vei iko. Vica na kaloko oti mai kea? Oti mai kea, viavia 11. Oi! Au rai yani vua na dela ni stage, au raica e dua na matasere sa form. A form qo au raici ratou sara na sigidriga o ratou na Navy. Oh, io, Navy. Na sere kece ratou lagata na Navy na bogi ya. Warai tale ni dua na ka vakamalua. Ka sa ka vakacaibi tu ga. Kedaru. Sere vakacaibi tu ga. Me cava dua ni oti. Ko noqu dabe sara toka dua noqu kivi ni vaqo. Au sa raica dua na marama sa va me qo. Ia, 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 ia. Sota cala. Au vereyaki. Au raici koya, au raica ni se dusi ga mai vaqo, wawa, kere o yau qori. A tu sara ni vakamalua, kere au qai sarova. Veimama ni rau danisi, au sa mani nanuma meu interview taki koya, na loma ga ni rau danisi ga. Ui. O kemuni gone yalewa tale ga ni Nukulo mai Gau. Tukuna o koya sega. Oi, ni gone yalewa ga ni vei? Au gone yalewa ni Nairai. Oi. Au dodomo ga. Ena Nukulo. I Nukulo Gau. Ena neitou loma ni yasana tiko ga mai Lomaiviti. Mai na dua ga na yanuyanu, kei na dua tale na yanuyanu. Au gone yalewa ni Batiki. Gone yalewa ni Nairai. Au dodomo ga i Nukulo mai Gau. Drau qai rubica i kea? Keirau qai rubica. Dua na part ni sa qai ukulele vata kei na qita sa tasoro. Qai sobu ko vakaleira. Qo qai sobu sara qai ra sara. Na qai sobu vakaleira ko kedaru i ra tale, tara sara. Qo lou tiko ratou na qase ni Nukulo mai Gau. Wai. Sa dua vei kemudou na wekaqu mai Nukuloa. Vinaka vakalevu na veivakaturagataki, vinaka vakalevu na yaqona gunu vinaka. A lau gunu mai na Seafarers Hall. Alright. Ena bogi ni nomudou kava barrel. Au qai kau ga mai vaqo na yaqona, au sa tarogi koya sara ga na cauravou ko koto mai na yaqona. Io. Qo na yaqona qo fresh sara ga mai na koro mai Nukuloa, tukuna o koya, tovolea mada na yaqona ni Nukuloa. Io. Au vaqo, au na yaqona kece mai au gunuva na yaqona ni Lomaiviti. Io. Sega ni dua e sivita na yaqona mai Lamiti. Na cava na yacana? Na yaqona mai Lamiti, na yacana na caka rawa. O sara qo ratou na lala qase ni Nukuloa qo, na cava me caka rawa mai? Io. Kemudou sa kila vinaka tiko. Io. Dau oti na gunu yaqona, ra dau lai vakayadrati tale tiko na tina ni gone. Io. E? Yaqona mai Lamiti? Yaqona mai Lamiti. Io. Ni o sa gunuva, ko na ka kecekece iko dau lai cakava tiko ni oti na gunu yaqona. Io. Cakava rawa mai qai mai gunuvi koya. Io. Kevaka o sa mai gunu yaqona qo mai cakava. Baleta ni o na gunu yaqona, ni o na gunuva na yaqona Lamiti, ni o gunu ga vaqo. Io. Na system kece lock. Sega ni rawa sara ga ni o cakava tale dua na cakacaka, iko dau lai cakava tiko ni oti. Kana mada ga sa sega ni rawa, sa sega ni rawa mada ga na kana. Qai o vinakata mo kana tale, sa sega ni rawa. Na yaqona ni Lamiti mai Gau, na yacana na caka rawa mai. Na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Ni sa bula vinaka tale ena sarasara tiko mai qo ena VTFM Facebook Live. Alright. Vei kemuni tale ga na sema tiko mai ena VTFM YouTube channel. Donu vinaka sara ga. Vinaka vakalevu na vanua cava ga e toboki iko tiko kina na kaukauwa vaka internet. Right. O sarasara tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au na vakabula tu mada yani ena yakavi vinaka nikua, vakarorogo tiko mai na loma ni basi ni Raiwaqa, na Rere na Vosai. Io, Samu, vakabibi ga vua na draiva o Samu mai Bureroa. Drau bula, drau bula vinaka. Bula vinaka. Bula vinaka tale ga na vakanuinui vinaka tiko yani na Qere Housing mai Savusavu. Dou bula. Vakabibi tiko vei rau na noqu veitinani o Adi Ane kei Esther Sainiana Koroi. Au na vakabula tale tu ga nei Demesi. Io. Kere tiko na veinanumi vei keitou, Batikado. Io. Keitou o Batikado, o Lewa, io, o Josivini, o Grace Makario, right, o Moji, o Elia, kei Tina Ilewa, right, o Senaca, vata kei Asa Eli. Tovata Malo, Malo, vinaka vakalevu sara, kerekere qai nanumi tu ga mai na veitamani e Aldergrove, Northern Ireland. Dou bula. Vei na watiqu Sereima Veisa Jitoko, ratou na luvequ Lisa, o Suzy, io, vata kei David, veinanumi tu ga ni qori o Joeli Jitoko. Bula vinaka, Joe. Mai na Vualiku kei Ireland. Isa. Sa malo vakalevu. Vinaka vakalevu na dau veivakadredrei tu ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua, e Telford, e England. Bula vinaka Junior Laqere, Solo Wainiqolo, io, o Peni Babitu, sa keitou loloma sara tu yani vei tacimu Mike Radua, io, o Voliti Vuravura. Bula vinaka. Sega ni guilecavi kina o kemuni Demesi. Isa. Sega ni tiko rawa na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Io, vakarorogo tiko mai. Ni baci tauvi koya tale tu. Io. Na keda mate na tagane na vuce. Wili, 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 e vakarorogo tiko beka ga mai na nona itikotiko mai Lolobu ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tale vei Sira Baba kei kemudou kece sara na lewe ni, Magali, yadra, yadra. Landscaping Voj, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi taucoko sara. Dua na tavalequ qo, dau tu tale ga mai Australia, mai Perth. Ena vuku ni cakacaka ni NEC, tiko voli qo ena noda vanua. Tamai Liti, bula vinaka, tavale Akuila. Au vakabauta ni tiko sara mai na koro qo mai Nalidi. Na koro tubu mai Ra, vakayadra tu yani vei iko tavalequ, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu, na nomu tu mai Australia. Vakanuinui vinaka tu ena nomu gade lekaleka ena noda vanua. Na kere veinanumi qo e vakau mai na macawa sa oti. Right. Vakau beka mai na mataka ni Vukelulu. Io. Kai, se qai vakarau lai job qo, mataka tiko ni siga Vukelulu. Io. Loloma levu tu yani Oxford, UK. Na matavuvale na Tubevu, ka vagolei tale ga na iloloma levu mai vei iratou na lewe ni matasere vou na Raro Boys. Dou bula vinaka. Mai Narailagi. Right. Wailevu, mai Sekaka. Isa. Loloma vei ira ga yani vei Voliti Vuravura, Savaka, Waqavuka. Au vakabula tale tu yani vei Seremaia Bavai, vinaka vakalevu sara tavale na sema tale tu ga mai qori Australia. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei tamai Ko kei iratou na nomu ilawalawa. Tinai Ko, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu, me itokani tu ena veiyakavi taucoko. Bula vinaka tale ga na vakabula tu vei Vugona Racule, Bolatagane ga qo e Staines, na itikotiko qo e voleka toka ga ena rara ni waqavuka levu. Right. Mai Heathrow. Right. Sa vakabula tu yani kina vei Vugona Racule, Bolatagane qo ga e Staines, voleka toka ga ena rara ni waqavuka mai Heathrow. Sa vakabula tiko yani ena yakavi nikua. O sara kei tou na siga Vakarauwai? Awa, na vakabula tale tu ga yani qo na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Vei Antonio Nadaku. Bula vinaka. Sema sara tu mai Liverpool. Isa. Ni sa bula vinaka. Sara kei tou na Vakarauwai? Au sara qito, au sa saga ni via talanoataka tale na veika i vale ga, meu sa sara qito vei. Sega, sega, au nanuma tale mo gade yani vei iko. Meu sa sara qito tu mai vale vo. Meu sara qito ga i vale. Dua na crowd vinaka, au soqona toka na siga ni Sebera niu qai va na Kavabera. Au dadabe tu ga i vale, dua na lokoloko, au sa katuba na qito, au ga vata kei noqu momo. O, io, momo. Momo Akuila Vagani. Sa bula vinaka, mataqali. Momo. O koya davo tu ga mai va na nona loga. Taqa tale toka ga mai vaqo i kumi na vica na ilokoloko. Keirau sarava tiko na qito. Au qai tekivu ga vaqo na qito, au sa moce. Oi! Au moce sara ga au kedru, qai dua noqu oti e 10 na miniti ni noqu moce, au qai yadra mai. Sa oso tu na vale mai vale. Oi. But keitou vaka-Sky toka mai vale. Right, right. Sa oso tu, ratou la vica na gone ni Vanua Levu ga ratou tiko i tai. Io. Ratou gole mai, ratou mai sara qito. Oe, qo sa qai so na gone sa sarasara qito ca. Io. Ratou, kevaka beka me da dau tu vaqo na TV, o ira na vakaraitaki tu vua na yaloyalo, me ra siro mai me da mai tu vata. Io, ke ra vacula. Sa qai, ke a vacula kina referee. E so na tamani vosa lelevu ratou sa tauca tiko vei referee na gone ni Vanua Levu qo. Macawa! Hey! Au sa raica na kaukauwa ni nodratou tia. Io. Sa vaka sara ga o ratou me ratou sa tiko sara ga vua na batinirara. Batinirara. Ratou dusia sara tiko na TV. Io. Raica na baci olo. Dua na referee. So na vosa ca lelevu, ratou cavuta tiko na gone Vanua Levu, au vaqo sa qai. O ratou na gone qo me ratou kua ni kau vua na dua na rara ni qito me ratou lai sara. Kevaka ratou kau vua na dua na rara ni qito me ratou lai sara qito kina, ratou vakatekivu na dua na mataciqomi. Vinaka ni ratou sega ni dusia nomu TV, e? Sega, o ratou sa dusia sara tiko na TV. Oi. Oi, me gauna me cici, me sa cici o referee, me cici ni va, sa ia o ratou. Oi, referee, io, rai mai ke. Io. Au vaka sa qai, sega ni rogoca o referee. Sega ni rogoca. Ia totoka na qito ya. Nodratou qito na noda cauravou, a vosa tiko nodratou coach na, noda coach, e? Mick Byrne, na siga nanoa, so na malumalumu mai tiko, ka gadrevi me na qai vakavinakataki. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na noda matatimi ni Fiji Water Flying Fijians. Right. Na qito kece, na dua ga na qaqa, na dua na druka. Io. Sa vakavinavinaka o Viti ena itavi levu dou qarava ena macawa sa oti, na noda sota vata kei na timi ni New Zealand All Blacks. Right. Na vanua sa cava kina ya, right, me na tosoi tale, me vinaka tale na kena ka tarava. Dou tukuna vaqo dua na ivosavosa, "You are only good as your last game." Right. Sa oti sara ga, sa oti ya. Iko sa cava kea, na cava tale iko na qai vakaraitaka vei Viti. Right. Ena qito ka tarava. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara na timi Fiji Water Flying Fijians. Ena yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua, da vanua cava ga dou sarasara tu mai kina na vuravura levu dou tiko kina qori. Right. Dou sa bula vinaka. Na veitokoni vinaka nei Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qai namaka tiko na segment ka tarava. Keirau na qai tukuna yani vei iko. Right. Na time ena qito kina na timi ni lewe vitu ni Viti. Right. Ena sotasota levu ni Paris Olympics. Vinaka vakalevu tale na Dredre Ga Mo Cegu, io, veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Au na vakabula tu mada ena yakavi vinaka nikua, dou sa bula vinaka o tamai Semi, isa, tamai Semi, tinai Semi. Bula vinaka. Vinaka vakalevu Miau, qai kalougata tiko, sa vakabula tu yani vei tamai Semi kei tinai Semi. Right. Ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale tu ga kei na Perfect Seven Band mai Inverness, Inverness. Io, Inverness. Mai Scotland. Dou bula vinaka. Na band ni UK qo. Io. Na vakabula tu yani vei Jens, o Vili, o Yombe, o Abes, right, o John, o Tex, Vaka. Vinaka vakalevu Miau, sa loloma sara tu yani. Io. Vei kemudou o Mike, vata kei Voliti Vuravura, vata kei iko Demesi. Right. Sema tiko mai Lolobu ena yakavi nikua. Qai kerei tinai yavu ga, io, taciqu. Io. A vakaikatakata me toka, me tataba kina. Sili me bula. Me tataba kina na vanua ko vuci tiko qori, baleta me vinakati na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka. Io, mo sa tiko. Mo sa na tiko i ke. Dou bula vinaka na lala qo, ratou saravi kedatou tu mai, vinaka vakalevu sara na veivakanadre. Na veisiga qo mai na vanua mai na Western Australia. Dylan, na gone marama, na gone ni Namara. Mai Tailevu kei Mosese ga qo, na turaga ni Namosi, koro mai Nakavika, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. E Mosi Racule, turaga ni Vugalei, Staines, voleka sara tiko na rara ni waqavuka qo mai Heathrow. Heathrow. Mai Vugona Racule, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka nikua. Romesio Rakomata, gone ni Vatanikaba, vakawati sara i Vato mai Lau. Marama na oti qo Mere Kalo, kei ratou na noqu vuvale, kei ratou na nona vuvale, rau na luvequ Carolina Dibale Rokomata, Abaramo Mikaele Rokomata, me qai nanumi na noqu vuvale mai Taveuni na koro ko Navakawau, na marama na tinaqu Carolina kei ratou kece sara na ganequ, kei ratou kece sara na gone, sega vakadua ni dau calata na live ni Dredre Ga Mo Cegu, Vakasevu ni Oca, Vutugu, Rarawa, loloma bibi sara tu mai vei kedatou ena yakavi vinaka nikua. Mita Signa, sema tale tu ga mai qori mai Waimaqera, mai Taveuni, Nuitaka Place, vinaka vakalevu sara marama tau, na digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga ni dua tale ga na veinanumi qo, sini macala ga o cei e vakauta mai, sa, io, vakabula sara tu yani i Waimaqera, io, mai Taveuni. Dou bula vinaka tale ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua na Green Zone mai Baghdad mai Iraki. Dou bula, dou bula. Qai kere tu ga yani na veinanumi na noqu veitinani i Jamani. Sa vakabula tu yani na Green Zone mai Baghdad. Right. Ena tokalau e loma kei vuravura. Dou bula vinaka. Veiqaravi tu kina o ira na noda sotia mai Sinai. Io. O ni yadra tu beka na gauna qo, se sa qai mataka lailai na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Right. Sa vakabula tu yani vei ira na noda sotia ni Viti. Era veiqaravi voli mai na veisaututaki. Bula vinaka. Mai na tokalau e loma kei vuravura. Au na vakabula tale tu ga ena yakavi vinaka nikua vei keitou na veitamani ena, io, Dredre Ga Mo Cegu me keitou qai bau nanumi tu ga mai. O yau o Remesio Rokomata. Qori sara ga. Na gone ni Vatani mai Kaba. Qori sa wilika. Oi, na tikina o Bau. Right. Ena yasana o Tailevu. Io. Dou sa bula vinaka. Paris Olympics. Paris Olympics, turaga kei na marama. Right. Namaka tiko ena mataka lailai ni Siga Lotulevu qo. Right. Sa na kick off kina na qito, rogoca qo na gauna ni qito nei Viti. Right. Ena sotasota levu ni Paris Olympic Sevens. Ena dolodolo tiko o Australia vata kei Samoa. Veimama na 1 na mataka. O Viti, na imatai ni nona qito vakatobu ena 3 na kaloko. Sota kei cei? Sota vata kei na matatimi ni Uruguay. Ena imatai ni qito ni noda matatimi. Fiji versus Uruguay, 3 na kaloko ena mataka lailai, ya na noda gauna e Viti. Mataka lailai ni Lotulevu, e? Mataka lailai ni Lotulevu. Na ikarua ni qito, veimama na 6. Mataka tale ga ni Lotulevu. Mataka tale ga ni Lotulevu. O Viti, USA. Woo! Ia. Fiji versus USA, 6 na kaloko. Veimama ni 6. O veimama ni 6, io, mataka lailai tiko ga ni Lotulevu. Alright. Na ikatolu ni qito vakatobu, ena veimama na 1, ena mataka caca ni Siga Vakarauwai. Ai, Vakaraubuka. Lotulevu? Vakaraubuka. Io, Vakaraubuka. Sa oti na qito Lotulevu, Vakaraubuka. Vakaraubuka. Vakaraubuka sota vata kei cei? Veimama na 1, o Viti vata kei Varanise. Veimama na 1 na mataka lailai. Mataka lailai. Sota vata kei Varanise, right, na itaukei ni rara. Ka ratou host-taka tiko na qito levu, sotasota levu ni Olympics. Right. Yeah. Cava na nomu rai? Rai na three in a row, Mike? E warai ni dua na ka ena vuravura oqo e dredre. Dina sara. Ke sa positive. Right. Na nomu raica na qito. E rawa. Rawa. O Viti sa rawata oti mai Hong Kong vakatolu, 1990, 91, 92. Yeah. E rawa tale ga ni 3 years in a row. Three, sega ni 3 years in a row, e. E rawa ni vakatolu tale ga. Right. Na nona rawata na metali koula. Right. Ena qito levu ni Olympics. Io. Sega ni dua na ka e dredre. Sega ni dua na ka e dredre. Mata ni siga oqo. Right. Ka kecekece ni o raica ni vaqo ni dredre. Io. Tukuna vua na dredre ya, au na vakadavori iko. Yeah. Au kauwai vua na dua na marama. Io. Sega, dua na marama. Koya sotava tiko na dredre vata kei watina. Io. Sotava tiko na dredre vata kei watina, na ka qai cakava na Na marama qo, io, qai walk away. Isa. Qai walk away va na nona vuvale. Biuti iratou tu na veitamani, sa sega ni rawa toka na bula. Biuta toka na dredre. Biuta toka na dredre, o tamana, na watina vata kei iratou na gone. Isa. Qai gole na marama qo. Io. Lai taura tale e dua tale na tagane. Ui. Sa qai lai vica ga na macawa o koya va na vuvale ni tagane ya. E lailai na dredre koya sotava tiko o koya vei na watina i liu. Sa qai lai levu sara. Sa qai lai levu tale na dredre e sotava o koya. Sa dina. Au qai tukuna ga vei koya, kila ni dau yaco mai vaqo vei iko na ulunivanua levu. Io. Try not to run away from your mountains. Right. Face that mountain. Yeah. Coqa. Coqa na ulunivanua. Ulunivanua dredre e kabata. Right. Ena daku ni ulunivanua e tiko kina na vinaka. Yeah. Kua vakadua ni o dau drotaka se mo viritaka nomu tauwelu. Right. Vakataki ira na dau veivacu, sa veivacu, sa sega ni rawa, io, a kolotaka na tauwelu. Dina sara, Mike. Kakua vakadua ni o dau drotaka, right, na nomu dredre. Always face that mountain. Yeah. Ia vei kemuni na turaga kei na marama ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu. Sega wale ga ni keitou dau veivakadredrei, soli tale tu ga eso na ivakasala vei keda, vakabibi ena gauna dredre eda sa lako curuma tu qo, se cava? Io, sa levu na ka vakadobula sa yaco tu ena gauna qo, right, na tatawasewase ni vuvale. Qori. Dua ga na veibalailai. Au lotu sara tu mai na koro nanoa. Sa dina. Qai vunautaka tiko talatala ko caka lotu tu na ka mo dau qarauna, io, na ivakarau ni yalomu. Right. Ko sara ga ya? Dua ga na ka somiji lailai vaqo. Io. Drau duidui kina vakaveiwatini, drau veiba. Io. Sa o cavuta sara so na vosa, right, cale levu. Io. O sa pekitaka nomu bag, o sa veidraw, o sa, right, veilako. Ei, tiko tabu, tabu. Malua. Dau qarauna tiko na ivakarau ni yalomu ena, io, veigauna kece sara. Na ka lailai ya, drau dabe ga vakaveiwatini. Io. Drau veitalanoa vakavinaka. Sega kina na vosa ca, sega kina na veibakaukauwa me Dina sara, Mike, dina sara. Set, toso tale na bula. Right. Dredre Ga Mo Cegu sa na mai cava tale ga ena yakavi vinaka nikua, vakavinavinakataki vakalevu na nomuni sema tu mai ena yakavi ni veiqaravi nikua, ena veitokoni vinaka nei cei? Ena veitokoni vinaka tiko ga nei New Cream Biscuits, Punjas New Cream Biscuits. So creamy in every bite. Au dabe tu qo na Dredre Ga Mo Cegu, au se vaka ga au raitayaloyalotaka tiko na hall. Na hall cava mai Wallaby? Seafarers. Seafarers Hall. Vacava nomu sa down? Au se vaka ga au se raica tu qo na Seafarers Hall. Io. Vata kei na levu ni gone yalewa. Ooh. Ke o vakatautauvatataki Lamiti vata kei Nukuloa, o cei vei rau na gone yalewa rairai vinaka tiko vei rau ya? Au sa qai raica na bogi ni siga au kava ba tu kina. Io. Kava barrel tu kina, vaqo sagai. Io. Sa tiko tale i cake o Nukuloa, sa totoka. Io. Ke solia vei iko na digidigi na Kalou, e rawa ni o tekiva tale e dua, na tekiva. E, tekiva tale me vesu. Au sa tu cake, au sa tatau mai, meu sa qai tale, meu sa qai mai tu, meu sa qai mai, au sa vaqo vei ratou na qase ni Nukuloa. Io. Au kerekere. Io. Me caka tiko na kava barrel qo vei macawa. Cava qori? Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka Punjas, New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Qo tale na nomuni itokani Mike Radu. Ia, au Mika Qalobula. Namaka, ena yakavi ni mataka, sa na tiko tale ga kina o taciqu o Demesi. Right. Me keitou na qai mai tomana tale yani na veivakadredrei vei kemuni ena Dredre Ga Mo Cegu.